Авдарма күйіне кетерділер ай ұзылу Богородицан мөшілеріне инсаннар ва бір афтаның ішінде вар насыл она дуа етсінер. Авдарма күйін ешайынары майын 16-сында хем 17-сында күтладылар Архангел Михаил адына клисенің 200-інші ил дөнімінің. Бүлегеніш юбилей датасыны Авдарма клисесі күтлады ілкі кере. Йортуя қатылдылар попазлар Авдармадан, аңғылар ішлерлер Молдованың, Россияның, Беларусияның, хем Украинаның клиселерінде. Бен кешеден зейді бұлындылар бүгін Аллахын евінде, окуярақ дуалары. Ілгіні кечті архиерей службасы аңғысыны көтірді Кагулун хем Комрадын епископу Анатолий. Йортының икінші гүні клиседі службайы кетірді Марфа хем Мария монастырда изметеден архиматриді. Гүзел клисе түркілері хорда чалдылар монахинелер. Марфахим Мария монастырин архимадриды Андрей гетерді Авдарманын клисесіне 70 айозларын мошелеріне, Христозын Ставрозын бір парчасыны, хем айоз Панайян Кушан бір парча джені. Оннар қалдылар клиседе 3 гүні. Сабаадан Авшамадын Архангел Михаил клисесіне келділер ешайынар түрлі күйілерден хем касабалардан. Аңғылар ачықладылар клисенін гөзелліні хем зенгінліні. 28 икона ең сайгылы айызларын мошелерінің япылдылар Афонда Авдарма клисесіне дейіні. Архангел Михаил адына клисенің попазы Боба Константин ашықлады ане герме клисе, хем дуа етме гелен айызлы мошелері істерділер ешеннар бүтін ғағаузиядын. Үч гүні арасында бізің клисемізде бұлынды бүйік айыз іш. Христосун, Ставрозун, бір парчеджі, аңғасында саби Аллахымыз зиетлі, юлім кабілі темке енді қанына ақытты. Хем айос панайын, кушан, бір парчеджі. Есапалдық әне, чок алыбыл кенсан, хем күйімізден келді, хем де ашардан келді. Бұл үші көрденен істедік ке, изін, әне, бұрасында та бір парча вақыда, клисемізде бұл бүйік айос ішлері. Да, изин кабилетикани та бир афта бунар бу святынеле калы бизим клисемизде. Унуштан истедик ани ким истеджик, ким кайылыны верджик ани булынма бу айозлан үнінде, айоз ишлен үнінде, ани кесіне барабар бизим клисе да баш елсіне, дуа елсіне, хем Аллахымза, хем онын анасына айоз панайя. Истим ачыкламани бу пояс Богородицы бул ныр Афон байрында. Даурада монахла сөйлері ани пек чок дертлерден инсаннар кем ани хасталық чекер, чок кабледерлі файда хем алышмак кенді хасталықларындан бу святынелерден. Чок разгелмеш ани кем ракан хаста, кем ани ангайлиде йок ушак гене гелерлі да кабледерлі ярдым айос панаядан ачан дуа едерлі хем баш елдерлі бу бүйік святыненнінді. Алла ярдымчы болсын хепсімізе. Авдарма клисенің попазы сөйледі ани алмыш ізін Марфа хем Мария монастырдан, ани айос круча парчаджи хем Панайя кушан парчаджи бұлынсыннар Архангел Михаил адына клисесінде майын 26-надан. Лязым чизгелеме ани айос Панайя кушамбер парчаджи бұлынер ғағаузияда ілк сырам. Дой етме она варниджа Архангел Михаил адына клисесінде. Аллахын еве ачык хер гүн 8-ден 8-ден аралықсыз. Мұмлар клиседі хепсіна дейіні парасыз. Клисенің янында дүзілі лавка. Аңғысында варнинча сатын алма клисеке атлары, иконалары, хем башқа тертіплері.